Un dann werd ich jetzt emol die doch uffinogeln. Ja, das is grad die Frage, passt die von der Farb her. Wobei, Schuggi. Passt schon. Ja, da müssen die. Ja, bau du zu. Pass uff, da is nuffgeh. Da wird wahrscheinlich nummigeh. Dann muss allerdings das da weggeh. Nein, sag emol. Bauen so en Dreck hi. Ja, Schwein, aussigeh. Aber freiwillig. Net, dass ich durchdreh. Ja, pass uff, das hab ich, gell. Jetzt brauch ich allerdings e kleine Stützen. Und der Kreis nimmer. So, seht das? Und da rüben noch. Dann hat er nämlich en sauberen Abschluss. Nein, Mann, da hinten drin. Der bescheuert? Oder bin ich? Pass uff. Jetzt kannt ich gleich. Ja, meine Bage brauch ich auch noch. Okay, fix, draußen bleiben. Wie weit grab ich noch hinten? Man könnte die Bar, ja. Da zwei Vierer, hä? Wart emol. Markier ich mer. Seht das, so ungefähr. Dann müssen die aber da vorne en Block herstellen. Ja, mit e bissel Fantasie is e Baage. Oder? Oder eins hinter. Check das. Mann, ich mach die Fahrt e bissel besser. Dann muss ich aber nach hinten e bissel außerrum. Pass auf, nur rei. Ich mein, der Wirt braucht aa e bissel Blut, gell? Da kannt ich dann e Regal hin die stellen. Schon, oder? Tät ich sagen. Pass auf, Boden. Du musst herschleichen. Oh Gott, was haben wir da? Da geht's in den Keller. Was haben wir da unten? Ja, unten war ich noch nicht, gell? Da was versteckt? Ach so. Ja, gut. Ressourcen haben wir keine, gell? Ja gut, war nix. Dann bauen wir mal den Scheiß zu. Nicht, dass nur noch oben fällt. Da bauen wir dann dahinter, gell? Aber ohne die. Ja, du so mal, hä? Die Schnapsbar ist noch nicht geöffnet. Sophie. Was hast du davon? Wobei, das lass ich ja so. Und dann müssen die erst einmal im Boden nageln. Ja, Mann, das Eck da, hä? Irgendwie gefällt mir das nicht, gell? Was haben wir denn da? Schwein, außi, gell? Und schlachte die. Ja, ich seh schon. Das tut mit Absicht, gell? Reine Absicht. Pass auf, Holztreppen hab ich kane, gell? Hölzerne Treppen wären gefragt. Pass auf, die Mauer hammer, gell? En Schlamm, her damit. Schwein. Irgendwann is der Spaß vorbei, gell? Jetzt is die Frage, was tu ich do für Decken rein? Da müsst ich fast a Flachdach rein tun. Ein flaches Dach. Oder ich mach's so, hä? Das is mal die bessere Wahl. Jetzt, wenn ich's... Nein, ich glaub net, dann is mer net beschissen. Jetzt, wenn ich's nur rei hinti tu, hä? Was sagst denn dann? Ja, pass auf. Jetzt hol ich mir erst die Treppen. Pass auf, Treppen brauch ich. Und en Fußschalter. Herr Doktor Fußschalter. Pass auf, meine Sticks wirf ich weg. Erst einmal, gell? Dann brauch ich, die Fenster brauch ich eh nimmer. Paar Holz noch. Pass auf, Türen. Brauch ich nur die? Nee, oder? Trapdoor, das kann ich brauchen. Woodgate. Sonst kann der brauchen, zweimal. Ja, meine Ketten. Wo tun die hin? Wobei. Ja, hab ich denn noch so en Lampenschirm? Nee, oder? Hammer nimmer. Hölzerne Treppen, da hammer's. Oh Gott. Was hammer freigeschalt? Hier Treppen. Jetzt hat er mer irgendwelche Treppen aagsacht, okay, aber sehn du ich nix. Gscheit drauf. Wart amal, Regalbredel. Regale. Aha, hammer nix. Brauchen mer den Tempelgarten? Aber schön, den brauchen mer. Regale. Ja gut, die kann ich mer drum aa craften. Pass auf, Lampen hab ich dabei. Die hölzernen Säulen. Ich weiß ja net, brauchen mer die?